Titiang nunas mangda mungkus nasi duang aso. Oh, kadén nak wénten beranten. Ke Jawa Tengah. Nggih. Inggih, suksma. Nggih. Sira nika bagian tugas beranten niki, bagian napi nika, dangdang belah nika. Apang kéné semeton titiang niki ring Banjar Marga nggih. Nggih, ring Banjar Marga duh jam 12 mara pesu. Niki Calonarang menagih kuantang niki. Berarti Calonarangnya sehat. Nembe mriki ngatur ngayah nggih titiang madan Gék Virus Corona Wati Waryaningsih. Adi ya tengok Mas Surya, Mas Surya tak keras, ragu-ragu, nggih. Pas ponga. Niki minab titiang semeton titiang niki ring marga niki berpikir ring tiang, Désak Rai niki luung apa muani ya? Wéh, ada orang bencong, ada orang muani ya. Né milu, ada pikul tinggi, né orang muani masih. Api tiang muani, api tiang bencong, memangnya masalah buat lo? Meli sotong, meli ketimun. Bener. Meli seprai, meli kedongo. Penonton sampunang bingung, derai barang nang lenong. Ampun ida dané berpikir berat né tiang, tiang madaging tebu majemuk, uning tebu majemuk. Tebu tuh, yang bajang-bajang matios dagingé, makan ciri khas Palembang uningang. Empek-empek. Empek-empek né apa kadéna buang san. Nelung bet. Ya, ampura banget niki, semeton Suropasa niki. Ada tengah Suropasa. Nelung putih to. Ada lo no, lén putih né Pasar Kebayan. Né agak makumis tipis Pasar Geger. Ada ngapa bomi né lén kulitnya pasti Pasar Kayu Selama. Sayang siapa? Sira pesengan né? Peri. Ah, Peri, lima tambah dua, kuda Peri? Sembilan. Né lima tambah dua itu sing sembilan. Lima tambah dua, aku tujuh. Tujuanku ke sini untuk mencari Peri. Nah, udah ngibé main sansot katanya. Kéngkén sayang, kéngkén besok ngibé ngajak betot tenang ya. Makanya niki ampura banget niki wénten niki bajang-bajang sané nonton niki mogek sharing kidik nggih. Dosa ngalih matunang ajak Peri. Nu masuk SMA. Boleh ya, Ibu? Ada tega kumis di Demro. Nu SMA sayang. Oh, kelas telu. Oh, niki tiang sharing gini nah. Dong ngalih tunang Peri nah, apalagi yang mau masuk, yang Peri yang mau tunang cek petong ke bungut nih. Iya paling agat dia mau bakar rokok KTP siu ben itih. Dija ajak lali paling agat di jalan Galung paling agat kok pasih ajak lomba 5 jam. Gablur gablur layah basang sing nasi paling agat lumpia biasa. Tuh plak plok plak plok betok basang sing yang wénten niki ano-ano bapak-bapak rero. Yé, cingakna nika bapak, nika bapak niki tapi go ngaji. Oh, pinaging nawang tiang Jero Gedé nggih. Ané kéné rereh cingakna do, kenyomné manis. Do, paling bedek mangatus ngaba bis. Dija ajak melali. Yé, ke mall di Kuta ané terkenal tuh nama BW. Apa singkatan BW itu? Yé, yé, yang I Peri matunang, paling agat jagung bakar dia, krebot, krebot, ngelah, ngesot di, yang bapak tuh, oh, ada ayam ané medot tuh, ané level 25, ayam geprek. Yé, dija ajak melali ke mall, ke BW tuh, yang misalnya, Billabong, Aloha, Quicksilver. Makanannya nasi goreng, puyung aé, capcay, pecel lele. Lah, pecel lele, lele bapak, pecel. Yé, lele napi? Yé, nyadar, Bu. Masa awak loh cuma lele loi? Hello. Yang tuh mate siap bulan, pasang tiang besar kan. Apalagi lele tuh ada kumis, ampura banget. Lele bapak apa kena corona nih? Yé, kena corona nah, PPKM, muni PPKM, paling agat lockdown asalnya. Segera tuh. Ada dos ngomong dia anak jelema niki. Makanya, makanya dan niki wénten pamekasné Calonarang niki kan, ampura banget niki, nembe tiang atur ngayah, mapayas, bedur. Ngigel betén, ngecah di got. Mudi kemu kéweh, mudi mai lagut kéweh. Seluruh Bali titiang polih ngatur ngayah driki semeton tiang ring marga driki ring Tabanan, cek sepanan nunas suksma banget ring penyanggra druéné driki, panitia Ibu Pekiakan. Sepan ja titiang nunas jam 7 ampun ka driki pé mara negak betega kopi, nasi, jaja. Ya suud tiang mapayas teka tunas, wédang teka tukang duduk, apa sing bakat amah né. Sepan nunas ben gencang penyanggra driki to. Ampura banget niki kabanda antuk galah niki, siki titiang singkat manten satu sampun wengi. Niki titiang nunas kawéntenan titiang niki ring jagat Dira. Titiang nunas semeton tiang ring marga, titiang mangkin titiang ngiring sesuunan titiang niki mapesengan Walu Nadéng Dira. Ida nak wikan, Ida nak sakti. Mangkin sira jagi kayun melajah ngeliak, mangkin mendaftar ring tiang, tiang manajer léak. Yé léak nak lah masih manajer. Dibi tiang Calonarang di Karangasem tiang dadi bojog. Begitu pipuan bé tiang Calonarang mrika ring Klungkung, uga tiang dadi bojog, sap ké mantra bé nak bedik dadi kelinci payu. Uling sekat to tiang suud melajah ngeliak, niki Ida madué sisia sané mautama, sisia ané sayangan niki ané madan I Luh Rarung, ia nak makliap-kliap, bin makeba jelema, bin sing. Aluh ngiring ia, wau napi atur nanya amah. Luh Rarung. Luh Gék. Luh. Iya. Ada kayu ya, kayu mesaraya, sebab-sebab tiga buah terus kalian kali aja raya. Luh. Iya. Dabdabang atur ngayah, Luh. Ajan, je dabdaban, dabdaban kéto geni rai, terus kaling-kalingnya ada rai, ada di kamar mandi sedang berpuan sedang kéto, ada di dengan gunung si pernah jodoh kéto ada rai. Yé, molin tuni dini beli di jaba, molin tuni. Berame nama balé? Niki semeton tiang wénten, niki semeton 5.000. 5.000 kan? Nggih, nak petang banyak niki kocap ngamuk. Oh, kéto. Inggih. Yén suba ramé lah balé pang nacina yang pesu di rai, tiang nak sebut tangan pang sama luar biasa. Inggih, rai, di rai. Nggih. Di rai. Tiang. Saya ada. Ayo, monggo, capcus. Pesengané. Nggih, sopir ya, Pak. Oh, ngapok nih, saya mau lihat. Mata gedé, oh, di pesu lagi. Rai. Tiang, nika mata gedé ngapa gempu nika? Sayaga, Rai. Terus? Ada medang sama. Ini orang bencong, kan? Ih, kebo mercuet ini anu, eh. Enggak. Bencong, gitu. Saya bencong. Sing. Mana apa? Banci. Apa bencong? Gue pura-pura, gitu. Bang Pok masih nyak, ah. Hei! Ya. Yén alihan saé dini di jagat. Bayangan. Surya Ambu, Surya Ambu. Awak. Man. Dé, adané Désa Marga, Hah? Kecamatan Selat Bawang. Boten. Nah, sing geger sing kejep dimanjang lah. Jangan masih sing nyapa. Tapi dia yén alihan saé di jagat Marga. Di Marga. Benar. Yang di jagat Marga ten polih. Sing ada. Riki wénten ring antaran pura. Oh. Nah. Éngkén. Ngapa pok misi matanya aja nangis. Tuh, padahal nak gumi tenget dini. Anjing rada tenget. Tuh, masa ngapa pok misi sing tanya. Oh. Yé. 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 Yé, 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 yé. Ada, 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 ada. Ada, ada, ini, ini, ampun, ada, ada. Gumi jani, tepuk lampu majalan. Ini gumi sakti di Marga. Ané orang sakti. Lampu majalan, pok mi melaib. Lagi. Iya. Yén alihan saé di jagat Marga. Yang di jagat Marga ten polih. Benar. Wacén riki rereh tiang nampek wénten. Dija? Pondok persis cara bagia. Adi bagia. Oh, pondok mah kokoh kéné bebak. Lén, lén. Yang di India. Di India. Ya, cara tiang bagiang cenik, jeneng jegég, nyak Dewi Drupadi. Drupadi, dong. Nggih. Lamunnya? Nyak Dewi Dru. Dru apa? Drupadet. Cingak anak niki, cingak taler to. Cén. Bodong ina tu persis cara PKK. PKK itu? Niki bajang-bajangé PKK. PKK? P? Padat. K? Kental. K? Keset. Lamunnya? PKK. P? Padat. K? Kental. K? Kemung. Hilang ini. Aduh, muani busuh. Loh. Nak jamu muani. Berubah bapak ané, ané sing mebok usan metung kuluk jani. Ini ngelani anak alit kaik-kaik ini nan. Rai. Iya. Lanjut. Terus. Tengil, tengil. Tengil, tengil, nah. Hilang munyi. Ini kejingut, udah, nah. Lihat kamu kayak apa, udah katanya batasnya. Ya, itu, Rai, itu, Rai. Satu, dua. Tasné bakar. Bakat, bakat. Né kéné bulan batis bubut. Ané céng nah. Ih, telur negak lepet, lepet. Lepet. Nah, jangan emang bulu batis si doi. Bulu géngrong. Eh, adi liu sen asap, apa namanya? Niki ten magamel. Bisa magamel budal jodoh. Wéh. Eh, kéngkén. Hah? Kéngkén, kéngkén tuh marah. Halus nak jadi cantik tuh harus. Kéngkén. Bibi ada pisaga aja tuh. Oh, langsung sing nu. Sing nu kéngkén. Maksudnya sing nu jumah, nih gitu. Kena sing nu halim. Tapi luar biasa sekali, nembe tiang aturang ayah ring jagat marga, tepuk tangan pada semeton. Jadi, semeton luar biasa sekali. Hanya penabuh nih kudang barung nih penabuh nih, nah. Petang barung. Cuma petang barung, cuma panitia, cuma dua ngaso ngaé nasi. Terus ya, hari ini cang berpikir nih. Berpikir kéngkén. Uling Gianyar sama yang ngatur ngayah, cang maan itu nasi ya pesing. Kan suba tanya lah ida macam payas, aang nyun dumun, jero pragina kan kéto, eh. Man kéngkén nasi di marga Cianjur. Kéngkén? Anjur iki sebaca. Saya balik jam lunas, berpikir cang. Man? Nah, cabang apa nyir? Gitu. Nambahnya dua ngaso, ini ya, jam itu. Oh, dua ngaso. Dua ngaso, oke. Penabuh atau apanya? Aduh, bisa berpikir besok ke suud cang atur ngayah. Hah? Ke lalih cang Pak Panitia. Hah? Dua ngaso tuh untuk nyén. Untuk penabuh apa untuk pragina? Apa untuk panitia? Ada béngsé di belakang. Napi ya? Tukang gulung kabel, eh. Rai. Iya. Rai. Iya. Tukang suling, Rai. Ya, tukang suling niki, anu nak liu saya tukang suling. Nah, dua. Oh, niki. Oh, niki Bapak wis ini. Asline kata. Nah, eh. Niki. Ané dajan-dajan. Oh, niki ané mau baca coklat niki. Sing. Bapak dulu, Pak. Tahu nggak, Pak? Pantan munat niki upen saya. Mula perawatan ini jadi wong. Adik enten. Nah, tua nak lingsir sing adik enten. Oh, kopi keliwat. Nak matake. Nih tukang suling di truna. Beli sira hastan beli. Alpin. Sira? Alpin. Alpin ada nih. Ah? Ya, cicing di rumah Alpin. Kadi patuh. Oh, patuh. Sing adik gitu. Eh, ampun madué rabi? Ampun madué pacar? Yes. Di yes. Cang nyuang. Oh, gitu. Nginu cén alih. Nah, apa? Cagar ada tiang, Pak, nggih. Ali cagar. Aduh, sogopo jeneng. Iya, perwanan kita. Iya, nak ada jodoh tuh. Ada jodoh. Yang teh jua aja nih Bapak Islam nih sing tanya. Ayo gitu. Iya, cambrang tuh muka nyi, mana cocok jatuh. Lamun cang aja apa nikah baju hitam, eh? Ah, cocok nyi. Lamun cang lapana? Penyu lekat. Kadi penyu. Ya, cang bapak nih kasih cocok tuh. Ikan. Bisa gerang lekat panah cang. Tapi ya cang putih tuh silam sing gerang lekat. Apa? Putih siung warna panah. Kadi nyi siap, putih siung. Tapi luar biasa sekali nembe teh raya niki, perkenalkan niki wasta tiang pagi malam, sandikala tengah malam beda. Adi liu sen. Kalau menjadi cewek Tabanan itu harus banyak punya nama. Oh, liu lah sadar. Cewek Tabanan itu penuh dengan banyak nyari sentana. Oh, liu nyari sentana. Oh. Makanya udah jadi cewek Tabanan tuh harus banyak mempunyai nama, pagi, malam, sandikala tengah malam beda. Yang malam? Lén cara jani, bae jegég tengah malam, lén dan yang Nyén. Gék Sekar. Ya, Sur, tinggal. Lén. Nyén. Kartono. Oyong nih. Éngkén. Cang berpikir nih. Berpikir éngkén. Nyi uling ijo. Tabanan Buahan. Uling Tabanan Buahan. Bener. Mara cang nyemput itu di muka angkol-angkol ini pedagang. Mémén cang. Ada pedagang tipat tuh. Bener. Metakon kan. Éngkén. Ampura, Bu, tiang jagi nyemput Gék Sekar. Bener. Niki jeroné. Hah? Sira madan Gék Sekar, eh, dia aja foto nih. Hah? Nelik mata mémén nih. Ané orang nelik. Eh, Bu, niki sing Gék Sekar, niki panak tiangé. Bener. Men sira pasti anu, Bu. ngawag-ngawag ni. Kadi Sulendra orang. Lah, do orang itu mémé itu. Benar? Ni madan Sumendra. Oh, nanang ni madan Ni Regug. Adin nanang ni ané kadék madan Ni Regig. Ané komang ngoyong di Amerika tapi ba mati. Ih. Madan tawang ni? Yén. I Regen. Ni madan I Sumendra. Ada jangan sekon. Yén. Gék virus. Mbé, ada apa? Gék virus. Ini kan ada nyi gék virus. Yén. Ada nyi manyi yén. I Wayan Koperningsih. Maksudnya? Ada nyi. Eh, beda jelek-jelek nah. Mara umi nyi uling Tabanan, cang uling Gianyar, mé, nyi orang nyi, I Kopar. Koperningsih. I Kopar orang nyi ada jangan. Aw. Aw. Aku itu lung-lung nah ada ni nah. Bapaknya dan I Tagal. Méménnya dan Meplingsut. Nah. Sumendra. Tuh nak Sumendra. Gék sekat. Gék sekat. Oh, itu caranya bungut gitu. Meli sélo di Pekan Margo, eh. Oke, begitu. Lablab. Ke rumah lablab. Begitu. Langsung makan panas-panas. Kayak gini aja nih. Ternyata ini mantan pegawai bank. Mantan pegawai bank. Bangsat ni mula. Ini bangsat. Mantan sekarang nak. Ada orang kaya. Ada orang kaya. Kesannya luar biasa sekali, tepuk tangan untuk Prabu Dinalki, sekali luar biasa sekali. Iya. Duta dari Kabupaten Tabanan. Coba tuknya, Pak. Pak. Ini tukang tuk nih yang menggarang ya di bawah nih. Oh, liu, sa? Tukang kecek nang dijo nih. Kadi ngilang tukang kecek. Pegus ngetok, liu tukang kecek. Kecek ya, Gus? Kedua ada kecek, ada cengceng, kedua sing misi bulu. Lén munyi cengceng di mana? Cengceng. Geblek, geblek. Nah, biasa kecek. Coba gearnya, sayang. Sulingnya, Pak. Duta Kabupaten Tabanan mewakili PKB harus dengan penuh senyum. Penabuh onyang makenyem termasuk tukang suling. Kéngkén tukang suling masenyum? Kéngkén ya carané. Pikir nak tukang suling naé. Kéngkén? Kuda tukang suling nekep song? Kuda? Nenem. Ané pikir cang gawangi. Ané pikir nyi kéngkén? Song ané jumah nyén ja nekep. Cang mirip. Song, song apa, song somah? Oh, sulingnya sih. Makenyem, makenyem, makenyem. Nih, cara Coba makenyem. Cara patung di kapal. Makenyem, sayang. Jelas nih. Hilang ini. Nggih, sudah, sudah. Oh, ya. Kau munyi suling makonceng ada. Ada sudah wing, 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 wing. Ambulan baru gitu. Suling drama gongnya. Drama gong. Diketo-keto luung jam beli nyuling. Bibit aku gitu. Magending. Magending. Ini nge-MC. Nge-MC. Nge-MC formal cara di PKB. Ya. Baik, hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan bersama Duta dari Kabupaten Tabanan. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Ijo ngaturang ayahné. Ijo. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Benar, MC. Hah? MC, dia pilih nak keto, tulis ni keto, baca. Oh, benar. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Inilah pemilihan Jegég Bagus dari Kabupaten Tabanan, diwakili oleh I Wayan Sumendro. Kadi Sumendro. Gék sekar. Ini kan magending Bali. Oh, membawakan lagu pop Bali. Dia lahir tahun 1998. Pasangan I Madé Regug dan Wayan Rini. Dia pernah mewakili Jegég Bagus Kabupaten Tabanan tahun 2000. cuy-cuy. Dia masuk di 10 besar, namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Adi meragukan? Asli. Asli. Bang operasi. Bang. Di Jawa. Di Thailand. Sukses. Gagal. Gagal. Rahim bangkung cang banget. Apa lekad? Godél. Inilah Gék Sekar alias Kartono Yoso membawakan lagu pop Bali yang berjudul Purwakani. Tadi Purwakani. Apa judulnya? Lagu spesial. Lagu spesial. Ampura ring para semeton sareng sami, niki suara tiang agak serak-serak bangsat. Kéngkén lu ngatur aja kotaknya aman. Masih aja. Step suara. Wih. Suara. Om Swastiastu, atur titiang. Dong ijo, dong ijo, tepak naik. Oh, nih, apa tuh? Bé, bangun lagi begini, lir, tuh botol. Ulang, ulang, pedalem adi ya. Amun bong orang tiang yang itu tiang, tok, tok. Tiang, tok, pok. Amun bong orang tiang yang itu tiang, tok, pok. Nih, tiang, tok, pok. Tuk yang pok. Tiang tuk pok. Tiang tuk pok. Ring para semeton sareng sinamian. Ceng. Gir, bang, weh, bang. Gir, weh, gir. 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 Majingit ke udah beli. Tiang liku saking Tabanan Bali ngibur ida dané sami. Gir. Suléng, suléng, suléng. Ah, so, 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 so. Tiang nunas sinampura sami, ya duli. Beningnya gini ya. Kéngkén lo. Meskipun liu dadi orang yang bencong, banci dadi liku yang sing kéngkén. Adi kéto? Yang penting dari generasi muda Tabanan ngidang ada barang ngajegang seni budaya Bali gitu. Nah, yo, utama sih kéto. Napi malih di marga ngajegang seni budaya Bali sampai ke pesta kesenian Bali. Tepuk tangan yang meriah. Cara gong gede ara-ara. Benar. Apa ada utama dharma gita? Nyén ngajahin utama dharma gita? Cang. Nyén ngajahin? Cang. Nyén ngajahin? Cang, ngajahin. Saya ngajahin magending. Ngajahin ujang. Ngajahin, ngajahin. Ngajahin, nyén ngajahin? Nyén. Nyén ngajahin? Nyén ngajahin? Cang takon. Nyén ngajahin? Ané ngajahin tuh sing nu. Jipin. Nak mara dini. Oh, gitu. Tapi baru mau pamit. Man? Niat kan dia nada gitu. Awalnya ada aneh. Nyén. Hah? Sumendro. Nyén orang Sumendro, nah. Nih berag, nih BLD nih. BLD apa? Berag landung lantang dawa. Aduh. Hei. Ya. Yang Betara. Aturannya. Aduh, sesuai dengan partai hilang, bunyi katono. Pasing. Lo munyi nyi hilang. Hah? Daripada nyi hilang besok. Aturannya. Engkén. Tari olék Tamulilingan. Oh, nah. Olék, olék. Olék jaban apa olék biasa nih? Nah, olék apa gitu tuh? Ah, olék belum di HP apa nih? Olék. Nu hitung, apa sing bisa? Dah depan, ada dulu, Kak. Dan apa? Ada sing ada tajam, pung. Oleg, oleg. Oh, oh, leleg, oleg, oleg. Hah? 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 Apa sih? Aéng kéné anak gedé-gedé jan bungut pucuk. Apa nih? Jogéd. Oh, Panjang Brahma. Oh, jogéd. Nah. Jogéd, nah. Nyak ngaturang ayang. Pasti Mbak request. Nah, jogéd. Amun ngaturang ayang sing dadi porno. Jogéd tuh goyangannya hanya kiri dan kanan. Oh, gitu. Oh. Ah, tidak lunas niki kan? Ah. Niki lanang-lanang sané ngemang, nak alit, tiang majolas, kisahné jebos nih. Nggih, bin viral nak cenik nyebak tuh nih. Nih, bakal tolong gara-gara nih. Nggih, nggih, jogéd. Jurus. Angga di dalam nasi di dalam niki sami. Sira jagi asal ngatur ngayah jurus niki. Oh. Yeay. Itu ke ada. Iya, iya. Bersih, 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 bersih. Bersih, bersih, aduh, bersih, bersih. Eh, bersih. Tuh, tuh, ya, Bang. Ayo, ayo, Bang, dulu. Nih, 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 nih. Yang mulia. Ini kéngkén, ini tukang ajak kucit ini, nah. Ya, ya, ya. Ampura di jalur nasi lah, madué kapatut niki. Ini ada bangké mata. Ini bangké apa nih? Liu. Ini hidup apa sih? Aduh, Pak. Gas, mriki. Akéh aja awikan ibing niki nih. Barong, boleh barong, nak. Barong, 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 barong. Ini apa nih pocong nih? Hei, woi, penyu nih. Tak, persis cara pocong, cara lanto-lanto nih. Tapi nyak sama. Ongkejang, ongkejang. Cang nyoh, cang kerauhan. Woi, woi. Adi né kerauh, pengen nyonyok, pengen nyonyok. Bang, pengen nyonyok. Adi pengen nyonyok, ibu. Banyak apa né kerauh, né. Né step begini sih, né. Kéné, diangkat-angkat, diatur. Oyong lalu. Ané jani pertanyaan cang. Ba makelo ya nak cenikné gelem mo. Bisa. Sira, ampun, ampun. Sesemange, coba takén sira, sira masa bapak Haji sira. Oh, kan? Masih inget? Takon Haji né sira pesing Haji. Hah? Haji sira pesing né. Selaji. Ngoyong malu, ngoyong. Ngoyong malu. Kadi bolong jit di muka. Ini menang, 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 ngeliwur dulu. Nah, sing kalah Haji, nah. Coba takon pidan né, ngai né. Ada, aku nih, ngai. Suksma, Gus, nggih. Agus. Suksma, nggih. Nggih, mangkin pang beneh nang aturang ayah jogét dadi sing macanda, ya. Nah. Harus beneh, aturang ayah. Sing adi magarang, nggih. Nggih, nggih, bangun, nggih, nggih, nggih. Ayo dulu, sayang. Gambar lah, gambar. Joget. Joget, terus. Piye né? Paling bisa. Nengil lah, nengil. Nama kena bejak-bejak aja saya. Nah, bejak. Pak, sira wastané. Adék sira. Suarnata. Pak Suarnata. Bénjang-bénjang cingak nika jogéd nika lanang napi istriné. Ampun olih di perawaan gén jegég nggih. Ampun mejek niki depan umum, kalau kamar mandi tiang ikhlas. Niki pang Bapak Suarnata nggih. Pak Suarnata biar uning niki nang tiang Pak niki. Eh, sudah bilang ada gitu. Lu bejok aja, Bin. Niki, Pak. Men mara bejok. Hop. Bapak, yang nak muani, Pak, nika mara istri, Pak, nika kena ajak, Pak, nggih. Enten. Bénjang, bang, ini dua, udur, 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 ini masih. Eh, dasar lagi playboy. Bang, lagu, Rai. Ya. Lagi, lagu, Bang, Rai. Lagu. Mawali Bali, mawali ka Mrajapati. Nih, menang nih, segar gelis nih. Yang jelema muani, Pak, ampun mejek nyonya, Pak, nih. Nomor WA kari, Pak. Nih. Ampun gisi nyonyo, ampun nyonyo tiang gisi. Ini mawali Pak nggih, aduh, bundel, aduh, aduh. Kancut ijo. Makaos kaki. Sing kaos kaki nih, oh. Rai, saya makaos kaki nih, Rai. Eh, cuman kalau rumah nggak sama. Ini semua sayangnya. Sing semua, Bapak, sing semua, ya, ya, nggih. Tepuk tangan untuk Alit niki juga, niki luar biasa sekali. Semangatnya. Ijam nepukin gaya kéto-kéto, Dék. Nyén tepuk latihan kéto. Di TikTok, eh. Oh, di TikTok, eh. Lah, TikTok. Lah, lah. YouTube lah. Lah. Pasti YouTube ketawa aja ada. Apa? Kucit buang. Rai. Ya. Suud montor gerada geruduk. Ini. Nak makué emang pengayah. Sandiwati patut. Madé Rai jua dingehang. Nah, lo. Suud montor raga dini cek gerada geruduk ingetang sesanan raga dini dadi sida ngiring Ida sesuunan Hyang Betari. Demen atin tiangé jani. Ané mawinan demen iluh buka jani lan orang kini mbok mangda imbok nawang. Dini ané menadi sisya, sisya Ida Hyang Sinuhun. Duh, sané mawinan iluh demen masih ajak imbok sekat aja dadi sisya ngiring Ida Hyang Betari. Aduh, Ida Lintang suéca asing dake ledang Ida mamicaya. Benar saja dulu. Ida sing ja mabinan-binan ring sisian Ida. Tapi kita tugas berbicara Ida. Mapan raga dadi luh jani dini. Benar. Pang nyidang ngemang panutan ring masyarakat, pang sing dadi luh luh. Benar. Pang nyidang luh luwih dini. Benar kéto, Mo? Kasih, kasih. Benar. Kami atas kami berarti sampun, benar. Kami takin Ida. Jalan Titiang sisya Ratu tangkil mangkin. Pinanging nawang titiang Ratu Hyang Betari. Titiang sisan Ratu, sarengipun I Lurah Dong, sampun wénten niki ring ajeng kedua, durus matangin Ratu. Oh, renon ya. Ri mijil pasira waluh kenateng dirah natan kanuwani. Dadi tualiap-liap tejanira. Sang Hyang Baskara Dipati. Sumirip marikanang mega. Rasa-rasa majerih. Rasa-rasa matakut. Pangaton kawibawan Ida karu-karu. Wali wara. Inggih titiang. Ayu sakita nunaning pariyatna mapan sira ibun praya ayati. Titiang sampun siaga, durus, durus medal Ratu. Wah, gedé. Beli ini terkenal di Jawa Ines. Pinanging nawang Ratu Hyang Betari. Titiang sisian Ratu makakalih ngaturang sembah pangubat. Ajeng Paduka Hyang Betari. Oh, ini mana? Ayo, titiang. Yayan samangkana pamulih. Pamulih sembah maring Hyang Hyang. Suksma Ratu Hyang Betari. Wah, iya. Adi nyi bengong. Serak, kita serak. Lah, jemaah kai serak. Nggih, niki nak berduaan bukti telap tuh. Peteng ning igal, lemah ning MC, jam 3 di mayase. Masih kelaisen pergi no. Nggih. Nika ning rereh titiang. Dados panyeroan, dados wénten riki kan amun suba nyak mamargi kan nika ninggal kita titiang, salah satu titiang. Mangkelah cedaning, cedaning ipun. Ring iya. Ayen sampun sepungkilan sini. Ah, tebak lo. Tunas Guru Ratu, Ida Hyang Betari. Ring dija rereh titiang nika Ratu. Ya, nama tekena maduwatanan satus pata, kadiang sapa? Kadiang sapa? Angob titiang antenan sapamedal Ratu, semeng sekadi mangkin. Yén rereh titiang ring catus pata, kadi waluya Catur muka Ratu. Sang Hyang Catur muka. Sayuwakti pisan Ratu. Api nawa. Mawibawa pisan Ratu. Nénten purun titiang muji-muji Ratu, nika sayu ati nika Ratu. Hei. Ya. Manggilah cédané, cédané. Yan namé tekena mari wénten sétra, anu bayu kadi angsa. Yang hari-hari sétra. Bener. Waluya Ratu Déwi Durga Bérawi. Sang Hyang Durga Bérawi. Sayuwakti patut Ratu. Garura kabinawa. Angob, angob sayuwakti titiang nganten. Sapamicit Ratu sakadi mangkin. Suksma. Wayan samangkana. Atangian, atangian. Durus, durus, Ratu, di Jawa dasa ini. Ayo, durus. Sing titiang Ratu. Anggelah rengenakena lingkun sira ipun. Inggih napi nika Ratu? Pirang dina kunang lawas di ulunana maduwatan jagat. Sayuwakti patut Ratu. Iring biar Ratu niki seraina niki ring jagat Dirah kénten. Luwir kadi siniraten dening Tirta Sanjiwani. Kadi gargita suka lila luas ipun cekaya. Nika sané pacang taken titiang suka duka lila gargita pikayun paluwa cokor Ratu sakadi mangkin sané cemelawan. Apan? Ipun tu sadina-dina anyiwi ditekap sing yang-yang ing Batari. Apan yang-yang ing Batari asung kerta wara nugraha lawan sira. Sayuwakti patut sing kéto. Ida Hyang Batari nak luwih sayang ring Ida, ring Ratu Hyang Batari, sira nénten uli. Anugerah ipun tu aji kawisésan, aji kaweruhan. Yata matemahan ipun tu siwani karuna kami. Sayuwakti patut Ratu, warga Ratu wikan kabinawa, sira nénten uli, sira sané purun ring Ratu. Yata kéwung mah, paling ki manusa, jin setan memedi tunjuk, pada tes-tes lawan sira ipun. Bener saja to, Mbok. Da nyén setan dedemit gamang onyang ten purun sareng Ratu. Oh, sané kemenangsa. Bener. Wong sama aja setan. Ulian wikan mangkin Sang Ratu nika né mawinan ten purun mangkin panjak Ratu.